el discorso che voria tacare Canazei a l'impianto de Punta Roca, no? Che vado?